Guys, part 2 tayo ng selfie sa Mobile Legends the movie. Tara, start na tayo. Salamat Idol aka Irithel. Salamat Idol aka Tito Badang. Masalamat Idol aka Hilda. Oh, Kap, andito ka din pala. Salamat Idol Kap. Salamat Idol Mark. Bagay sa'yo mag-son Idol. Ako, salamat Baby Giant. Mas bagay sa'yo yung Jawhead. Salamat po Bossing aka Kufra. Salamat Idol. Bangis mo Idol. Salamat Idol Piolo. Magkamukha talaga tayo. Salamat Idol. Bagay na bagay sa'yo. Salamat Idol. Ganda mo. Bagay na bagay sa'yo. Salamat Idol. Gano Gibbs. Bagay pala sa'yo, tank. Salamat po, Idol. Bagay na bagay sa'yo. Nag-appear. Salamat, Idol. Derek Gatot Yarn. Salamat, Idol. Yaya Dab. Salamat, Idol. Angas ng datingan natin bilang Leomord. Salamat Idol Kim. Ganda mo bilang Kagura. Salamat Idol, nakakatakot kang tank. Mukhang sobrang kunat mo. Salamat Idol Lucky Manzano. Yan, hindi ka na si Taguro ngayon. Naglakad siya. Salamat Idol Harit, sarap mong magluto ng pares. Naglakad siya next selfie. Salamat Idol Bea, grabe ganda mo po. Salamat Idol Richard. Salamat po Idol Ann. Grabe ganda mo po. Salamat Idol Bianca. National Bianca nag-selfie sa next. Salamat Idol James.